Pamiarsa, rencana mungkah pariwisata Bali majeng wisatawan mancanegara ring bulan Juli sane jagi rauh kasanggra becik angga pariwisata. Panglimbak varian anyar ring dura Bali taler patut katureksain becik, malarapan disiplin prokes ring genah ngranjing Bali. Slamet Suranto nyanggra becik indik rencana pamungkahan pariwisata Bali ring bulan Juli sane jagi rauh, sangkaning serikat pekerja sampun negepin angga antuk vaksinasi. Yadiastun asapunika, protokol kesehatan mangda nenten kaluputang. Pemerintah miwah baga sane mapaiketan yatna-yatna antuk mungkah pariwisata. Napi malih sampun wenten varian anyar corona ring makatah wewidangan. Panureksan ring genah ngranjing Bali taler mangda katincapang malih. Rencana pembukaan yang dilakukan Juli ini kami sangat setujui dan kami sangat pahami. Karena kami sendiri dari Serikat Pekerja sudah membekali diri dengan meminta seluruh anggota kami akan mengikuti vaksin misalnya, kemudian juga prokes harus diikutin. Jadi untuk menyambung atau yang menjadikan syarat untuk masuk ke Bali, itu memang kita harus lebih hati-hati dan ekstra hati-hati. Jangan sampai juga dalam saat membuka mungkin pariwisata ini ada timbul indikasi baru misalnya kayak varian baru di beberapa tempat, dan untuk itulah maka dalam pemeriksaan masuk ke Bali itu memang harus benar-benar. Jadi kalau memang mereka ada indikasi untuk seperti itu, ya memang harus kita larang. Tapi pada saat mereka sudah menunjukkan hasil bahwa mereka sehat dan tidak ada indikasi seperti itu, maka itu harus kita bisa lebih kita apa, utamakan bisa masuk, tapi tetap harus dengan prokes, dengan penuh hati-hati dan sangat dimonitor oleh petugas-petugas yang ada di Bali. Wesanan pandemi janten dahat krasayang ring sektor pariwisata. Silih tunggilnyane indik kaonnyane tingkat hunian hotel. Malarapan mungkah pariwisata majeng wisman kaaptiang tingkat hunian hotel sida nincap. Kemarin sih sempet di atas 15%, tapi sekarang udah turun lagi. Work from Bali belum, karena kita barusan habis ada grup dari dinas sih. Masih low sih, kita udah balik lagi 6%-an gitu. Slamet Suranto ngelingang majeng krama pamekas anggota serikat pekerja mangda disiplin protokol kesehatan santukan pandemi durung janten galah matilarnyane. Pemerintah sampun matutang samian angga anutin prokes kadi nganggen masker, ngwajikin tangan, nyaga jarak nenten mapupul, ngirangin malelungan, nincapang imun saha anut ring samian pawarah anggen nepasin COVID-19, mangda Bali sida gelis bebas COVID-19 tur pariwisata Bali sida mawali nglimbak. Indrawan, Bali TV.